Di situ baru ada perayaan-perayaan Maulid. Dan tujuannya pada waktu itu ingin membangkitkan semangat umat Islam untuk merebut Baitul Muqaddas. Tetap aja bid'ah Ustaz, ya, karena perayaan doang gitu can aya Nabi bid'ah. Tapi bid'ahna mahmudah. Kata Imam Suyuti, Imam Syafi'i, itu adalah bid'ah mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang enggak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Mereka yang beriman kepada Rasulnya, mengagungkan, memuliakan Rasulnya, menolong agama Rasulnya dengan pengajian muludan, tertolong majelis taklim. Biasanya rutinan mingguan paling banyak 100, tapi dengan maulid Nabi bisa jadi 1000 yang hadir jamaah. Betul? Datang bapana, ceng perem, abah ge boga lagu matematika. Dengekeun ceng. Ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2, lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua, itu kan lumayan. 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4, mun bisa ngadua engke bakal menang berkat, lumayan. 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8, mun loba berkat moal hese barang hakan, lumayan. 8 jeung 8 jumlahkeun 16, seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas, lumayan. 16 jeung 16 jumlahkeun 32, mun geus loba beas bisa mere ka mitoha, alus sodako. 32 jeung 32 jumlahkeun genep 4, geus bageur ka mitoha pamajikan bisa 4, nah eta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma basalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yarfa'ullahu arba'ata asya'a, yarfa'ullahu ar-rahmah minal qulub, yarfa'ullahu al-barakah minal ardi, wa yarfa'ullahu al-adla minal hukami, wa yarfa'ullahu al-haya'a minan nisa'i. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Tsumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, sengaja protokol saya dahulukan karena Asep Mubarak nggak bakalan naik panggung kalau nggak disuruh sama protokol. Tapi ka isu kaing diimah we di ditu. Nuhun kol. Iya protokol. Kemana protokolnya?
can beres awas can beres tugas bis balik ti heula deh. Wabil khusus yang sangat saya spesialkan dan saya muliakan para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nafahatir di haflah mubarakah. Kenapa para ulama, para kiai, para asatid dispesialkan, diutamakan? Maaf, kita nggak bakalan tahu Islam dan ajarannya, kita nggak bakalan kenal Allah dan Rasulnya, kita nggak bakalan tahu ruku, sujud, ibadah yang lainnya. Bahkan kita nggak bakalan ngerti hikmah maulid Nabi, hikmah silaturahmi, hikmah tolab ilmu, kalau seandainya nggak ada yang menyampaikan langsung risalah Islam kepada kita lewat majelis taklim, lewat pesantren, lewat pengajian-pengajian. Hakikat hidayah taufik dari Allah, hakikat ada perjuangan besar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kita belum pernah ketemu Rasulullah, belum pernah melihat wajah Rasulullah, belum pernah mendengar suara Rasulullah. Tapi kenapa di hati kita ada rasa iman, cinta yang begitu kuat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Itu wasilah, ada yang menyampaikan, memperkenalkan kepada kita langsung, yaitu lewat lisan guru-guru kita, para ulama, para kiai, para asatid. Betul nggak? Betul nggak? Termasuk kita malam ini kumpul di sini jujur, cek nafsu mah mending di imah ya, bari tiris kieu mending molor, leres teh. Memeh berangkat ka dia perang heula dina hate. Aya dua presiden nu perang dina hate urang setiap saat. Hiji anu disebut Raisuddin menurut ulama ahli sufi. Apa Raisuddin? Pemimpin agama yang dikendalikan oleh iman. Yang kedua ada yang disebut Raisun nafsi, pemimpin hawa nafsu. Di situ setan juga ikut mengendalikan. Cek iman aya nu muludan ya arek hadir nafsu ngahalangan ulah capek kerak balik digawe mending reureuh sia di imah. Iman ngajawab keun bae capek oge tetep rek muludan beperieun aing rutinan minggonan tilok hadir bisi anu rumasa cicing bae nu tilok rutinan minggonan sahariahan tong mencurigakan biasa baik. Atau satu sekali aing muludan milu ngaji. Keun muludan oge aing milu ngaji. Cenah capek sekalian sambil muludan sambil reureuh. Sambil istirahat. Iman anu meunang ngadorong ka dieu. Nafsu ngahalangan deui ulah itu sinetron rame, TV acarana rame. Iman ngajawab sinetron TV isukan aya deui tapi jeung muludan tahun hareup cantang tuh umur aing panggih. Bener teh? Iman anu meunang ngadorong. Nafsu ngahalangan deui jang naon sia muludan lapar mending cicing di imah lapar tinggal ka dapur. Iman ngajawab keun bae lapar oge sabab aing ngadenge panitia ngejo. Pasti aya piraku muludan kieu teu ngejong-ngejong. Ieu rada cangcaya aing ya. Tapi aya buktina, bieu geus. Geus nyatu bieu. Jeung Haji Rijal. Wak-wak bieu. Nafsu ngahalangan deui ulah cicing bae di imah. Aek naon muludan, tunduh. Mending sare di imah jojong eueuh nu ngaganggu. Iman ngajawab keun bae tunduh oge tetap rek maksakeun muludan hadir. Cenah tunduh bari muludan bari molor, bari muludan bari hees. Maka ulah aneh di pengajian sok anu hees ulah aneh, sok anu molor ulah aneh. Sabab eta jelema niatna dua ti imah ka pangajian, hiji niat tolab ilmu, kadua niat ngapalkeun molor. Sabab di pengajian mah cepet asal nempel dugsek beres. Bahkan kula meresep lamun kula ceramah nu hadir kabeh malolor.
Berarti kula balik teu kanyahoan. Nu penting Haji Rijal ulah molor. Eta nu penting. Bahaya eta ketua panitia. Trauma. Pernah saya ceramah 2 jam, panitia molor balik teu babawaan. Cicing Haji Rijal ulah ka mana-mana cicing. Ulah cicing dirinya. Ame kapantau ku aing. Jelas nu meunang iman jeung rasa cinta karena agama. Mudah-mudahan niat langkah kita dari rumah masing-masing kumpul di sini sejak ta'zim mengagungkan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Langkah kita jadi amal soleh. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Berarti kita tahu acara seperti ini adalah ilmu-ilmu pengetahuan yang disampaikan oleh guru-guru kita, para ulama, para kiai, para asatidz. Betul? Berarti ada jasa orang lain kalau begitu. Betul nggak? Berperan, ada perjuangan jasa orang lain. Yuk kita belajar jadi orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Setuju? Setuju? Sing bisa nyen jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener teh? Jika tuh ai panggil jeung guru, jeung kiai, jeung ustad di jalan. Nu ngadidik anak kurang bisa ngaji, bisa ibadah di pengajian. Aya kolot panggil jeung kiai di jalan, kirang baras ya mere rokok. Atuh nanya-nanya ka kiai. Aya kolot santri panggil jeung kiai di jalan, teu nanya-nanya acan. Aya nu kitu di dieu. Eueuh di dieu mah nya. Nu ngaku. Padahal lamun anak nangis dididik ku kiai, udah dididik sama kiai di majelis di pesantren, masya Allah jadi ahli ibadah, ahli sujud, ngaji Qurannya sehat, akhlaknya mulia. Kiai yang ngedidik di majelis di pesantren, maaf, kalau ada santri berhasil menjadi orang ahli ibadah, biasanya yang kesebut-sebut mulia duluan adalah emak bapaknya. Anak siapa sih tuh? Rajin banget ibadah, ngaji Qurannya sehat, akhlaknya mulia. Anak si Pepen. Si Pepen yang disebut. Gimana kata masyarakat? Si Pepen bisa magahan anak. Pajarikeun menang si Pepen. Kiai nu ngadidik teu disebut-sebut. Bener. Tapi giliran aya oknum santri, oknum akhlaknya jelek, degel, sombong, maaf. Orang tuanya nggak kesebut jelek, tapi kiai yang jadi gurunya ke bawah-bawah jelek. Bener? Santri mana eta goreng akhlak, degel, meni sombong. Biasa kiai eta. Cek kiai aing teu mais teu meulem. Giliran goreng ka babawa. Sok aya nu kitu. Sia mitnah. Wah di dia mah nya. Nu ngaku. Makanya yuk kita doain, hitung-hitung balas jasa sama guru-guru kita, para ulama, para kiai, ngasih dunia nggak mampu, ngasih doa lah yang baik-baik, betul. Kita doakan para ulama, para kiai, tambah panjang umur, tambah sehat walafiat, tambah berkah ilmunya, tambah milik rezekinya, tambah istrinya. Kayak itu ibu-ibu diburi geus cara ngaprek amin teu jadi kunaon eta. Asa kagok aing neuleuna. Ye lalaki setuju? Setuju. Ibu? Pantes molototan ka aing. Menyelamatkan diri. Doa yang terakhir jangan dulu. Daripada aing turun ceramah diluluh nini. Yang penting para ulama, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, berkah rizkinya, dikasih turunan yang soleh dan solehah yang mampu melanjutkan perjuangan-perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal. Khusus guru-guru kita yang sedang sakit, doakan cepat dikasih kesembuhan oleh Allah SWT, diangkat penyakitnya dengan kemuliaan ta'zim kita maulid Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan guru kita yang sedang sakit disehatkan kembali, amin. Khusus Bapak Ustadz Haji Oji ya, yang sedang sakit
Mudah-mudahan beliau disehatkan kembali badannya, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, bil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri yang sangat saya hormati dan mudah-mudahan dijadikan pemimpin yang amanah. Khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, keluarga besar Musholla Al-Mu'awwanah. Oh, ini ada baligo. Kita baca dulu nih banner. Karena banner ini bukan hiasan dinding panggung saja, bukan. Nggak pakai banner juga jadi, mau polos putih kayak biru kuning nggak masalah. Tapi kenapa nih panitia bikin banner? Secara tidak langsung nyuruh kiai ulah batatanya, ulah lo batatanya. Naon acarana, alamatnya di mana, baca bae ku dia. Gitu eta teh. Panitia teh kita ngajajah ka aing gitu. Ya kan, tolonglah menghargai jasa orang lain, sekecil apapun jasa orang lain kita hargai, betul. Karena banner ini pakai dana. Bener tuh? Setidaknya kalau udah dibaca panitia seneng, kata panitia nggak mau batir saya bikin banner, ternyata dihargai. Begitulah belajar, betul. Yuk kita baca supaya senang para panitia. Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, tema meneladani akhlak mulia Rasulullah SAW, Musholla Al-Mu'awwanah. Sabtu 20 September 2025 Masehi 1447 Hijriah. Perum Geria sampai Permai GSP Desa Sukarendah, Kecamatan Warung Gudung, Kabupaten Lebak, dengan Qori Al-Ustad Muhammad Khotib dari Rangkas Bitung, Mubalig aing. Ya bebas mik nanu nyekel aing kumaha aing bae atuh. Panitia ada bangku plastik Kak, saya minta bangku plastik. Ini terlalu keenakan, bangku yang begini aing molor. Minta yang bangku plastik aja, ditukerin aja nih. Nah ini kepinggirin aja, atau kalau mau dipakai aja. Belah ditu, belah diu. Bisa kabehan kataikan karena panggung. No ieu nu deket. Kalau yang ini enak, keras, saya enak yang keras, yang empuk nggak enak. Atuh kursi empuk mau dipakai ceramah, aing eungap beuteung kieu. Doang nyileung kotok. Atuh geus beres ceramah nog aing jadi opat mah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Maaf ya kue aku tanya lo mereka itu pira kok yang ceramah bari nyatu. Ampun aing mah mun buah ulah ya kana kaduskeun kan aing. Eta rek kamarana deui baturan aing keung. Maaf Bu Pak, tentunya acara ini nggak ujuk-ujuk terjadi tanpa melewati proses, betul nggak? Apa prosesnya Sep? Ada perjuangan, ada pengorbanan. Apa perjuangannya? Udah lama di panitia nandain tanggal, pengen ngondang acara ceramah muludan. Alhamdulillah nih ketua panitia Kak Haji Rijal kerangkling nelponan baik aing 1 tahun nelpon aja. Hayang menang tanggal. Itu perjuangan. Di samping perjuangan ada pengorbanan. Apa pengorbanannya? Harta, tenaga, pikiran. Ini dikorbankan. Harta dikorbankan, ada tenda, ada panggung, ada sound system, ada kamera. Maaf, ini bukan milik panitia, ini punya orang. Betul gak? Kok dipasang di sini kan dibayar. Pakai harta para jamaah, para panitia. Betul gak? Ting lunas ting can ya. Mana tukang sound ya? Sound geus lunas can. Kameramen geus lunas can. Udah lunas? Alhamdulillah. Udah? Masya Allah, itu kan kanyahoan. Berarti aing nu dianjuk ya. Rijal, ih. Ngegemesin deh Rijal. Masya Allah. Bu, harta dikorbankan, tenaga dikorbankan.
ikut terlibat para jamaah, para pemuda, para santri ngebenahin di tempat supaya nyaman yang hadir. Belum ibu-ibu masak dari pagi. Hah? Di kamari tuh kanyahoan rijal. Berarti nu dihakan ku aing basi. Wah. Haji rijal macem-macem. Aing tadi nyatu teh kejo nu kamari. Tuh cek ibu-ibu. Di kamari masakna dihakan dia. Masak dia nu bener ah. Di mana? Oh, ada acara di sana. Oh ya, banyak yang berbarengan malam ini. Lain di Gajah lain. Mau di Gajah yang lompat milu perang kan itu Alhamdulillah, Bapak, Bu, tenaga dikorbanin betul gak? Pikiran juga ikut berkorban, terutama Haji Rijal. Haji Rijal, terus si Haji Rendi. Buat pikiran anak pusing sih asa bubarok teu datang. Haji Rendi, Haji Rijal, teu eureun ngawe bae ka aing. Tilu poe ka tukang, kering Rijal. Bah, ulah poho tilu poe deui. Teu panjang ngabalas. Isuk-isuk tadi kering Rendi. Bah, mungkin sonten berangkat jam baraha we bebas. Pusing Randy digitukan. Minta Sherlock, oh cuma setengah jam. Saya dari Baros, Serang, nginep di situ. Habis sholat isya nyiapin mobil. Karek naik suku sabelah, kering si Rijal. Bah, posisi di mana? Karak naik, cokor sabelah. Aku suku aing kudu dipoto Rijal. Piur berangkat. Begitu nyampe senang Rijal, Rendi, tokoh Sebu Barok datang, beban pikiran berkurang. Begitu nyampe, Waalaikumsalam, Rijal. Karaknya yang kelakuan anak. Atuh bener yang karak amprok. Ternyata eusina Rijal teh kitu. Resep nyium lalaki. Yang jadi korban tadi. Rijal, ih geli aku. Si Asep Mubarok ngerasa kaganggu. Ditelepon di WA aku para panitia, wajar sama panitia berat tanggung jawab sama masyarakat. Mulu dan bukan aja pribadi, mayoritas hajat masyarakat. Makanya panitia hati-hati kalau ngadain acara melibatkan masyarakat luas, hati-hati. Sebab masyarakat terbagi dua, ada yang pro, ada yang kontra sama panitia. Itu sering terjadi di kampung-kampung. Ketika acara sukses tanpa ekses, nggak ada yang komen macam-macam. Tapi ketika acara gagal, Kori nggak datang, Mubalik nggak datang, riet hulu panitia. Pro maka panitia ngupahan baik, sabar, tawakal. Iya mah ujian ti Allah. Beda mah kontra, mahido bebeakan. Nyen fitnah nyebar. Wajar Mubalik teu datang, duit tadi hakan. Sering terjadi yang seperti itu. Makanya Kang Rijal, Haji Rendi, teureun-eureun Haji Rijal ngawe ngamaklum. Berat tanggung jawab. Mun asa boberok teu datang atau Haji Rijal Rendi nu diluluh ku masyarakat. Maka kudu ngangunkeun Haji Rijal ka aing. Tambahan deui si amplopna. Atuh mun aing teu datang Rijal. Tina perjuangan, pengorbanan, harta, tenaga, pikiran dibungkus dengan satu bungkusan yang mulia. Apa nama bungkusannya? Peringatan Maulid Nabi Muhammad. Apa isi bungkusan itu? Pengajian. Kalau kata orang Banten, orang Sukabumi, orang Jawa Barat, pangaosan. Pengajian, kalimat dari pangajen. Apa artinya pangajen? Harga.
disebut deui pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hatina pangaos? Harga. Pantes aya jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun suku init ka majelis taklim maka eta sarua jeung jalma anu keur mapai jalan ka surga. Pantes aya jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun kaki ka majelis taklim berkumpul sama ulama, kiai, para asatid, pulang dapat ilmu, dapat doa, insya Allah orang-orang tersebut bakal punya harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin, amin. Aya rutinan minggonan henteu indit-indit. Pengajian hareupeun imah cuek bae. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Salaki sia. Maaf, ini bukan buat ibu-ibu, buat bapak-bapak yang susah diajak ngaji. Kalau ibu-ibu jangan dibahas, pengajian itu paling kompak di mana-mana ibu-ibu. Maaf Pak, bukan muji depan ibu-ibu, emang kenyataannya begitu. Jeung eueuh kacape ibu-ibu mah. Pagi-pagi ada pengajian, rutinan minggonan hadir. Belaan cucian ditinggalkeun. Kayak nyuci mah balik ngaji, aya nu kitu aya. Tah dengekeun pepen. Bahkan anu nekat ibu-ibu ke pengajian memawa cucian. Ek nyusuh kiai meureunnan. Ieu nu susah ieu bapak-bapak. Makana kula di Karawang lamun ngayakeun sahriahan tilok ngondang bapak-bapak. Hook undangan. Sebarkeun 100 undangan ka bapak-bapak nu datang 5an. Aki-aki kabeh. Nu obat molor nu hiji batuk. Jadi magahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu cukup 1 undangan ke 1 desa nu datang 1000 hebatna ibu-ibu teu olok undangan ibu-ibu mah kompak ngan olok kejo teu kaop ngasongkeun ka hakanan teu ngitung menit detik ledis ibu-ibu mah bolu karak diasongkeun seak hilang dari peredaran. Makana ulah aneh ibu-ibu mah tiap balik ngaji tasna ngadadak lalintuh. Atuh panon kos nu heueuh ka kiai merhatikeun doang milu ngaji leungeun ngopepang ngatur sleting tas jeruk liwat tewak bebeskeun sleting caut tewak dedetkeun sleting sampai ka piring panitia leungit kabawa. Lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet ibu. Tadi di rumah sementara saya transit istirahat jeruk bapak-bapak makararieu luak lieu eta teh modus neuleuh batur meleng. Tadi aing ngariung Haji Rendi aya sadi tadi teh Haji Rijal saya tadi teh si Roj mana si Rojnya mana heueuh tah jelema eta heueuh korak ngeuh aing kaget baheula panggih di puncak kan puncak Bogor Ciawi ke tablik akbar di puncak aya jelema ieu tah mata kaget aing di dieu sieun jurigna aing di dieu ieu jauh-jauh puncak Jawa Barat puncak Bogor Ciawi ke rumah tiris tengah peuting ngadegdeg aing ceramah di puncak main nama titiriseun da gede awakna ngariung tadi di ditu istirahat lalaki mah kieu bae disuguhan teh eta luak lieu eta teh modus neuleuh batur meleng batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku Haji Rijal sok teu percaya kodok na kantong calanana pasti aya cau jauh raja ngan lamun ngajar ngaji adem ngajar bapak-bapak adem ngajar bapak-bapak beda dengan ngajar ibu-ibu rocet gandeng kayak ceramahnya nah di juru ceramah duaan ayo we ngomongkeun tiung batur mun bapak-bapak mah adem pengajian bapak-bapak mah bu meskipun gak banyak adem tenang gak ribet gak gandeng gak rusuh molor
Sahabat bapak-bapak masuk ke majelis, nengok kiri kanan, cari apa? Cari tembok sama tiang. Buat apa? Buat ngatur strategi. Strategi nempelkan tonggong karena tembok. Lamun tonggong nempel karena tembok, dilanjut strategi kedua, nilapkan hulu. Damai bapak-bapak. Mun ibu-ibu mah milu ceramah. Kiai ceramah, manehna ceramah duaan. Ngomongkeun kreditan seragam. Mulut kamari can lunas, geus nyarieun deui. Ibu-ibu di ditu. Nya mimitina mati dieu. Kan jelas paling kompak di mana-mana ibu-ibu. Alhamdulillah. Paling semangat ibu-ibu. Alhamdulillah. Si panjang umur, istiqomah tetap, amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sebelum ke mana-mana, maaf, kuatin dulu iman akidah kita. Ada sejarah. Dari mana sih asal usul perayaan Maulid Nabi Muhammad SAW? Baru apa udah ada dari sononya? Yang menempel dengan kalimat Maulid ada peringatan, ada perayaan. Dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Kalau peringatan udah ada di zaman Rasulullah SAW, nggak bid'ah kalau peringatan. Bahkan sebelum Rasul dilahirkan ke dunia, sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad SAW. Ini luar biasanya Rasulullah. Belum lahir tapi namanya udah terkenal. Beda sama kita. Kita mah terkenal udah lahir. Bu, anak ibu yang laki pertama siapa sih? Si Yanwar. Kok Yanwar? Januari lahirnya. Yang kedua masih Nopi dan November lahirnya. Nukatilu masih Febrianti dan Februari. Terkenal setelah lah. Yang keempat Maerot. Sama bulan Maret. Berarti Maerot bulan Maret eta. Kita mah terkenal udah lahir baru dikasih nama. Rasulullah belum lahir ke dunia udah terkenal namanya. Berarti peringatan Maulid mah udah ada dari sononya, udah. Kalau perayaan seperti ini baru adanya baru. Selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasulullah 430 Hijriah, Rasulullah belum pernah mengadakan perayaan Maulidnya besar-besaran, pakai tenda, pakai panggung, pakai sound system, belum pernah. Rasulullah wafat, naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat Abu Bakar Siddiq, selama hidupnya belum pernah ada perayaan mauludan besar-besaran. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik khalifah kedua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, 10 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-13 Hijriah. Belum pernah mengadakan perayaan mauludan besar-besaran. Keburu wafat, Sayyidina Umar dibunuh. Sayyidina Utsman naik jadi khalifah ketiga, 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Dibantai Sayyidina Utsman oleh salah seorang Yahudi. Orang-orang Yahudi, sehingga tangannya, kakinya dipotong-potong. Makomnya di Madinah Al-Munawwarah, di Baqi. Wafat Sayyidina Utsman, selama hidupnya belum pernah ada perayaan mauludan seperti kita pakai panggung, sound system, tenda. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Wafat Sayyidina Ali pada tahun ke-40 Hijriah. Belum pernah ada perayaan mauludan besar-besaran. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, cuma setahun jadi khalifah. Keburu wafat Sayyidina Hasan. Tensi politik di zaman Sayyidina Hasan semakin memanas. Akhirnya Sayyidina Hasan jadi korban politik, diracun oleh lawan-lawan politiknya. Wafat Sayyidina Hasan. Yang jelas, sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi, Allah mayarham, 150 Hijriah. Wafat Imam Malik 179 Hijriah. Wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah. Wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Belum pernah ada perayaan mauludan besar-besaran. Kapan mulai ada perayaan mauludan seperti ini? Setelah perang salib pertama 488 Hijriah. Apa perang salib? Tentara Inggris pakai kalung salib, bawa senjata, mengepung Palestina, merebut Baitul Muqaddas dari tangan umat Islam. Apa alasannya? Karena alasan mereka, di Baitul Muqaddas ada satu kota kecil bernama Baitul Lahmi. Kalau dia bilang Bethlehem, itulah tempat kelahiran Yesus.
mengklaim orang Nasrani Yerusalem Palestina adalah tanah suci Nasrani. Jadi 3 golongan nih yang mengklaim. Yahudi mengklaim Baitul Muqaddas Yerusalem Palestina tanah suci Yahudi. Sebab dulu Moses, mereka bilang Moses, kalau kita Nabi Musa alaihissalam, ketika dikejar-kejar Firaun, menyelamatkan diri menyeberang Lautan Merah, lalu selamat, maka bersembunyilah menetap di Yerusalem Palestina. Maka Yahudi mengakui itu tanah suci mereka. Islam nggak ketinggalan. Yerusalem, Baitul Muqaddas, Aqsa, Palestina adalah tanah suci umat Islam. Apa sebabnya? Sebab Nabi dimi'rajkan dari sana star. Dan Baitul Muqaddas sempat dijadikan kiblat sholat Rasulullah SAW. Sebelum arah kiblat dirubah oleh Allah menuju haram Ka'bah Baitullah. Kan pertama ke Baitul Muqaddas dulu Rasulullah. Kiblat sholatnya. Ketika sholat di Madinah, satu riwayat mengatakan ketika sholat Rasulullah duhur, rakaat pertama ke Baitul Muqaddas, rakaat kedua Baitul Muqaddas, rakaat ketiga keempat berubah ke arah Makkah Al-Mukarramah, Masjidil Haram, Ka'bah Baitullah. Kalau di sini kiblat sholat, kita sekarang kemana arahnya? Ya kiblatnya kemana? Sono, itu Ka'bah Baitullah. Situ Yerusalem, Baitul Muqaddas, Palestina. Bertolak arah. Rasulullah ketika di Madinah sholat lohor, rakaat pertama masih ke Baitul Muqaddas, Masjidil Aqsa Palestina. Rakaat kedua Baitul Muqaddas Palestina. Begitu mau naik ke rakaat ketiga, Jibril datang menyampaikan wahyu dari Allah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Rasul harus merubah arah kiblat sholatnya adalah ke Ka'bah Baitullah Makkah Al-Mukarramah. Maka 180 derajat Rasulullah merubah badannya dari Aqsa Palestina menuju Ka'bah Baitullah. Sampai sekarang diabadikan masjid yang dipakai sholat Rasulullah dulu di Madinah, yaitu Masjid Qiblatain, Masjid 2 kiblat. Mudah-mudahan yang belum pernah bisa ke sono, amin. Sekalian bisa ziarah ke Rasulullah, amin ya Allah ya Rabbal. Jadi Islam mengakui Baitul Muqaddas Yerusalem Palestina tanah suci umat Islam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Nasrani menguasai Palestina, umat Islam dibantai habis-habisan. Yang selamat umat Islam pada kabur. Ada yang ke Persia, yang sekarang Iran. Ada yang kabur ke Damsyik, sekarang Syria. Ada yang ke Irak, menyelamatkan diri. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, Islam lemah, tidak ada kebangkitan sama sekali. Yerusalem Baitul Muqaddas dikuasai oleh orang-orang Nasrani Inggris. Naik ke 4 tahun, muncullah salah seorang ulama ahli sufi. Kelahiran Kufah. Kufah itu kota kecil di Irak Utara. Bernama Al-Imam Sirri As-Sitti, muridnya Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal muridnya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridnya Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhum. Imam Sirri prihatin melihat keadaan Islam lemah. Tanah suci umat Islam Baitul Muqaddas dikuasai oleh Inggris. Kata Imam Sirri, gimana caranya supaya bisa merebut kembali Baitul Muqaddas dan Islam bangkit jihadnya? Maka Imam Sirri idenya cemerlang. Ini umat Islam harus dikumpulkan di satu tempat, lalu dibacakan tarikh kehidupan Nabi Muhammad SAW buat memotivasi. Harus muludan. Maka Imam Sirri mengeluarkan kata mutiara. Man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun Nabi SAW faqad u'tiya rawdatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dhalikal mawadhi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bermaksud membacakan tarikh maulid Nabi, kelahiran Nabi, kehidupan mulia Nabi, perjuangan Nabi, atau muludan, maka mereka bakal dapat taman-taman surganya Allah. Muridnya nanya, ya Syekh, apa argumentasinya? Orang muludan dapat taman surga. Dijawab sama Imam Sirri As-Sitti, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dhalikal mawadhi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam mengayakan muludan, rela ngorbankan harta tenaga jeung pikiran angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kalau nggak ada rasa cinta sama Rasulullah, nggak bakalan panitia ngadain ini, betul nggak?
Dasarnya karena cinta Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampailah kata mutiara itu ke kota besar Irak, yaitu Irbil. Didengar oleh Raja Irbil. Ini Raja Irbil di kota besar Irak, sebab ada Baghdad, ada kota Irbil. Ada raja kaya raya, sugih jasa eta raja. Peternakan ribuan. Siapa itu raja? Raja itu bernama Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Dengan nama panggilan samaran terkenalnya adalah Syekh Malik Mudoffar, Raja Mudoffar. Kata Raja Mudoffar, kalau kita niat ngebangkitin umat Islam, bagus kita bacakan tarikh Nabi. Adain. Di mana raja? Udah di depan istana saja. Ribuan manusia bisa terkumpul di sini. Lanjut, biayanya gimana? Aku yang tanggung jawab. Sekali gebragan mulu dan di Irbil, itu raja nyembelih untanya 1000 unta. 5000 kambing. Muludan doang gitu batur. Urang nggak muludan, ngaku cinta ka Nabi, neuleuh panitia bawa proposal, malah nyamuni siapa? Doang ditagih kredit siapa? Batur mah onta dipencit, di urang mah onta eueuh. Boga kotok hiji ge disamunikeun. Sieun kapanggih ku Haji Rendi. Da Haji Rendi na careuh meureunan. Ih, ampun aing. Makana cintana bohong nu kararitu. Sekali gebragan muludan, ribuan Islam datang hadir, bangkit semangat umat Islam di bawah komando Malik Mudoffar. Ternyata nyebar berita itu. Islam di Irak udah bangkit gara-gara muludan, sampailah kedengaran oleh panglima perang Damsyik bernama Syekh Nuruddin Zanki. Kata Nuruddin Zanki, ayo ikuti seperti Irak. Kumpulin Islam, bacakan tarikh Nabi buat membangkitin semangat umat Islam. Aqsa kita rebut kembali. Muncullah muludan kedua di Damsyik, dahsyat lebih meriah. Bangkit Islam, nyampailah ke Mesir. Di Mesir didengar oleh salah seorang panglima perang keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Diadakan muludan di Mesir, Salahuddin Al-Ayyubi menjadi panitianya. Bangkit Islam, menyebar di mana-mana di Timur Tengah. Islam bangkit. Setelah bangkit, kebingungan umat Islam. Ini bangkit sih bangkit, tapi kita nggak punya panglima. Siapa sih yang pantas menjadi panglima perang? Semua singa-singa padang pasir kumpul menentukan siapa yang pantas menjadi panglima perang Islam untuk berangkat ke Palestina. Maka Salahuddin Al-Ayyubi terpilih menjadi panglima perang. Di bawah komando Salahuddin berangkatlah ribuan umat Islam menuju Palestina dan mampu mengusir tentara Inggris merebut kembali Baitul Muqaddas. Makanya sampai sekarang menurut buku sejarah yang dicatat oleh Al-Maghfurlah almarhum ulama besar kita Abu Yahamka dalam judul Risalah Rasulullah membangkitkan semangat Islam di seluruh dunia, memunculkan nama Salahuddin Al-Ayyubi. Kata Abu Yahamka, mendaratnya Van der Plas di Aceh, mendaratnya Belanda di Batavia, mendaratnya Van de Houtman di Indonesia, itu adalah secara tidak langsung melanjutkan perang salib yang tertunda. Sebab Inggris pernah takluk oleh umat Islam dan diusir oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Maka ketika pecah perang dunia pertama, Inggris datang ke Mesir, menjajah Mesir, bukan masuk ke istana kerajaan Mesir, tapi yang dicari pemakaman. Buat apa mereka? Mencari makom Salahuddin Al-Ayyubi. Mereka teriak-teriak di pemakaman, Salahuddin bangkit, lanjutkan perang. Munafik ya orang-orang itu. Makanya Salahuddin menjadi tokoh terkemuka. Bahkan kemarin ada berita di Gaza akan muncul cicitnya Salahuddin Al-Ayyubi. Masya Allah.
darah dari keturunan sang panglima perang Salahuddin makanya Inggris benci sampai sekarang sama Salahuddin. Salahuddin turunan darah Kurdi. Turunan darah Kurdi yang terkenal di dunia ada 3, Pak. Yang pertama Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Ghazali adalah turunan darah Kurdi. Yang kedua Syekh Muhammad Ibnu Taimiyah, salah seorang ulama besar bermadhab Hambali, tapi bikin paham baru. Dia adalah tokoh darah Kurdi. Yang ketiga Salahuddin Al-Ayyubi. Dari ketiga keturunan darah Kurdi, hanya satu yang dibenci oleh Inggris sampai sekarang, yaitu Salahuddin Al-Ayyubi. Karena Salahuddin yang pernah membebaskan dan memerdekakan Palestina, mengusir tentara Inggris. Nah, di situ baru ada perayaan-perayaan Maulid. Dan tujuannya pada waktu itu ingin membangkitkan semangat umat Islam untuk merebut Baitul Muqaddas. Tetap aja bid'ah, Ustaz. Ya, karena perayaan doang gitu can ayat Nabi bid'ah. Tapi bid'ahnya mahmudah. Kata Imam Suyuti, Imam Syafi'i, itu adalah bid'ah mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang enggak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Muludan mah cangkangna wungkul, tapi eusina mah ngaji keneh gitu bae lah. Bener teh? Eusina mah geuning ya muludan teh tidak bertolak belakang jeung Quran. Naon eusina pan mengagungkeun Kangjeng, sedangkan ngagungkeun Kangjeng Nabi disuruh sama Allah dalam Al-Quran, falladzina amanu bihi wa azzaruh wa nasaruh wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Mereka yang beriman kepada Rasulnya, mengagungkan, memuliakan Rasulnya, menolong agama Rasulnya dengan pengajian muludan, tertolong majelis taklim. Biasanya rutinan mingguan paling banyak 100, tapi dengan maulid Nabi bisa jadi 1000 yang hadir jamaah. Betul? Memperlihatkan syiar agama Allah. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah. Dan isi muludan adalah nurut atas perintah Nabi. Apa yang diperintahkan? Umat Islam bersatu, bersilaturahmi dengan muludan. Alhamdulillah, saya banyak saudara, alhamdulillah. Di lingkungan Banten nambah deui di dia dulur. Alhamdulillah. Mungkin kepepet-pepet ting aing balik penting bisa ini ka imah. Saya Randy. WA gue, ji, pengen dong. Cek aja Randy, oke. Check in. Najis. Saya Randy, aja Rijal, sering check in. Perumahan di kunci kamar. Banyak saudara di mana-mana. Makanya saya alhamdulillah Bu Pak, kalau ada yang ngundang ceramah maksa sama saya, Haji 2 tempat kan B-nya saputing, saya nolak, gak bisa, saya gak biasa begitu, saya semalam 1 cukup, saya ngebelain yang pertama daftar, itu yang saya belain. Makanya yang pegang agenda saya ancam kalau semalam ada 2 panggung kedua bukan tanggung jawab saya, takut ngisi 2 panggung, saya cuma 1 aja. Kok 1 Pak Haji? Ya 1, supaya non jojong aing silaturahmina, bisa ngobrol, pulang ngaji, bukan jadi musuh, jadi dulur. Bener tuh? Saputing hiji baik, penting berkata 3 panggungan, eta nu penting. Tuh ngerti atuh Haji Rijal. Alhamdulillah, loba dulur di mana-mana. Alhamdulillah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau peringatannya Asep, udah ada di sana, udah ada. Nabi Adam aja udah nyeritain bakal lahir Nabi. Bahkan nama Nabi, nama Rasulullah ditawasulin nama Nabi Adam. Ketika Nabi Adam diturunkan dari surga ke dunia, gara-gara kekhilafan Nabi Adam, nangis Nabi Adam. Satu riwayat mengatakan bahwa Nabi Adam diturunkan di wilayah But. Mana But? Sekarang India. Sujud Nabi Adam di atas batu yang hampar luas, sambil nangis, istighfar, tobat sama Allah.
Berapa tahun Nabi Adam sujud sambil nangis tobat sama Allah? 100 tahun sujudnya doang. Lama kelamaan penasaran Nabi Adam, istighfar dibaca terus tapi belum ada jawaban dari Allah. Bangunlah Nabi Adam dari sujudnya, melek matanya melihat ke atas, tembus pandangan mengenang kembali di surga. Nabi Adam melihat keindahan pintu-pintu surga. Kaget. Kok di pintu surga ada yang bercahaya begitu indah? Dibaca sama di abad Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ya Allah ya Rabb, mungkin aku lupa ya Allah, itu di samping namamu ada Muhammad. Muhammad berarti makhluk engkau yang paling mulia, gak sembarangan ada di sampingmu. Siapa itu Muhammad ya Rabbi? Allah jawab, ya Adam, ismun min asma'i auladik. Adam, ini Muhammad nama calon putra turunanmu. Manusia ya Allah? Iya, mulia banget. Belum digelar ke dunia, namanya udah disiapin. Ini manusia yang paling aku cintai. Maka Allah nyuruh Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtuk. Hei Adam, minta kepadaku dengan haknya Muhammad, karena kalau aku nggak nyiptain Muhammad, maka aku nggak bakalan menciptakan kamu. Masya Allah. Lalu Nabi Adam pun bertawassul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, aku bertawassul dengan nama putraku Muhammad, ampuni aku bapaknya. Maka Allah terima taubat Nabi Adam. Inilah asbabun nuzul. Ada ayat yang diturunkan oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtagu ilaihil wasilah. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan mintalah kepada Allah al-wasilah, dengan wasilah. Siapa yang dimaksud? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil ati sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah. Makanya namanya Muhammad, mim ha mim. Ini Pak, huruf Arabnya ada Pak. Mim ha mim dal, 4 huruf. Ada yang mengatakan itu adalah huruf wasilah semuanya. Mim ha mim dal, Muhammad. Mim yang pertama maujudul khalaiq bisababi, adanya seluruh makhluk, adanya seluruh makhluk sebab Allah mengadakan Nabi Muhammad. Haknya hayatul khalaiq bisababi, hidupnya seluruh makhluk sebab Allah menghidupkan Nabi Muhammad. Mimnya yang tengah mautul khalaiq bisababi, matinya seluruh makhluk sebab Allah mewafatkan Nabi Muhammad. Dalnya Muhammad, dukhulul khalaiq ila jannah bisababi, masuknya makhluk Allah ke surga sebab Allah mempersilahkan Rasulullah yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan kita ada di belakangnya nanti, amin. Ya Allah ya Rabbana sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan jadi saksi malam ini, termasuk salah satu tiket kita nanti ada di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi, karena beliau yang bersabda, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang mengagungkan maulidku, maka mereka wajib mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya, di mana di hari kiamat, di mahsyar, orang-orang dikumpulin Bu Pak, semuanya pada teriak cari syafaat, cari pertolongan, karena di hari itu semua pintu-pintu pertolongan Allah ditutup. Ternyata cuma satu yang dibuka, lewat pertolongan syafaat Nabi Muhammad. Jelema-jelema lalu umpatan di mahsyar minta tolong kaditu kadia ngabring ka Nabi Adam.
Cek Nabi Adam, kami teu bisa nulungan, kaulah teu bisa nyafaatan, kaulah isin ku Allah. Kunaon isin ku Allah Nabi Adam? Isin kaulah ku Allah, sabab kaulah pernah nyeun kahilapan sehingga kaulah diturunkan di surga ka dunia. Ulah menta syafaat ka kaulah. Tuh datangan Nabi Ibrahim, Nabi Nuh ngabring ka Nabi Nuh. Nabi Nuh ngajawab, hampura, kau lagi teu bisa nyafaatan, kau lagi isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Nuh? Kaulah dakwah di dunia ratusan tahun, loba batur marilu Islam, arasub Islam, marilu iman jeung kaulah ka Allah. Ternyata kaulah nu dakwahna anak kaulah nu ngamusuhanana Kanan. Sampai datang teguran banjir bandang. Anak kula mung disalamatkeun ku kula, kekeh nolak mung iman ka Allah. Makana isin kula ku Allah. Mending datangan be Nabi Ibrahim, ngabring ka Nabi Ibrahim di mahsyar ke. Nabi Ibrahim, kami minta syafaat. Cek Nabi Ibrahim, hampura, kau lagi teu bisa nyafaatan ala ranjeun. Kunaon Nabi Ibrahim? Isin ku Allah. Isin ku naon? Kaulah pernah terjujur di dunia. Bapak kula tukang nyieun patung-patung sesembahan. Peting-peting eta patung diajur-ajurkeun ku kaula. Disesakeun hiji patung panggedena, kampakna digantungkeun dina dengan eta patung. Isuk-isuk bapak kula mamarahan, "Ieu saha nu ngajurkeun pangeran-pangeran?" Kula teu jujur di dinya, isin ku Allah. Kaula ngajawab, "Pak, nu ngajurkeun patung laleutik itu patung panggedena, kampakna dina leungeunna keneh." Pernah ngabohong cenah. Isin ku Allah, terjujur. Menidatangan tu Nabi Musa. Nabi Musa ngajawab, kami kita bisa nyapaatan ara ranjeun. Kunaon Nabi Musa? Kaulah isin ku Allah. Kabeh alasanana isin para nabi. Isin kunaon? Kami pernah maihan di dunia. Maihan saha? Utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula. Kaula isin ku Allah. Menindatangan Nabi Isa. Nabi Isa sarua ngajawab, hampura, kau lagi teu bisa nyapaatan ara ranjeun, kau lagi isin ku Allah. Isin ku naon Nabi Isa? Waktu kaulah di dunia, sebagian jelema nganggap ka kaulah sebagai anak Allah. Isin kaulah ku Allah. Lantas kami kamana minta syafaat? Cek Nabi Isa, tuh datangan. Ai jelema nu keur sujud geus kebel can hudang-hudang. Saha eta Nabi Isa? Hiji-hijina jalma pilihan Allah, Nabi Rasul pilihan Allah. Salila hirupna can pernah bohong, jujur baik, can pernah maksiat, sabab salilana dijaga ku Allah. Saeta Nabi Muhammad. Maka Nabi keur sujud dibangunkeun ku Allah. Irfa ra'sak, bangun, angkat wajahmu. Maka Rasulullah bangun dari sujudnya, lalu mengangkat wajahnya. Rasulullah izin ke Allah, ya Rabbi, izinkan aku untuk menunaikan janji kepada umatku. Janji naon? Aku mau ngasih syafaat. Saudara Allah, isfa, ayo syafaatan. Maka Rasulullah berdiri di mahsyar berteriak, ummati, ummati, ummati. Saya yakin di wajah-wajah yang hadir pada malam hari ini nanti ada di depan Rasulullah SAW. Saya yakin wajah-wajah yang hadir pada malam ini membawa rasa cinta begitu hebat kepada Nabi Muhammad. Tentunya kita cinta ingin dapat balasannya, betul gak? Karena hidup terasa indah apabila cinta kita terbalas. Dan hidup pun rasa merana kalau cinta bertepuk sebelah cokor. Iya kan, kalau nggak cinta bakalan begini, betul kan? So panitia daek cacapean nguruskan kikian tadi rasa gara-gara cinta. Emang cinta butuh pengorbanan, betul? Betul nggak? Hebat ya cinta. Mudah-mudahan cinta orang dibalas. Si Asep tadi kan cinta daun atau cinta. Oh, this is the meaning of love. Tilu poe aing ngapalkeun eta. Hampir pabelit letah aing. Apa itu cinta? Ada 3 pendapat cinta. Yang pertama kata anak muda. Tanya anak muda, "Hei anak muda, apa itu cinta?" Dijawab sama anak muda, "Cinta adalah cerita indah namun tiada arti." Indah terus.
Datang malam minggu apel ke rumah pacar. Ngobrol lagi diburi imah di kebon. Digembrong rengi, tarupan ti embek di kotok. Ih, balatak hareupeun eta tai. Terasa indah. Meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Eta cek budak ngora nu disebut cinta butai. Ya iyalah. Yang kedua cinta, komentar orang tua. Tanya emak kita, "Ma, apa sih cinta?" Dijawab sama emak kita, cinta adalah sesuatu yang indah, yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah keso. Ulah diteruskan, bahaya jeroting. Yang ketiga cinta, komentar santri. Tanya santri, "Hei santri, apa itu cinta?" Dijawab sama santri, cinta adalah syai'un la yuro wala yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ada getaran. Ini diburi milu ngarenghap. Wah, salah maca pelet aingnya. Mudah-mudahan cinta orang dibalas ku syafaatna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Begitu indah dan dahsyat cinta Rasulullah. Cinta sejati itu adalah cinta Rasulullah kepada umatnya. Itu cinta sejati. Bagaimana? Bukan nanti saja di akhirat waktu hidup Rasulullah belum ketemu sama umatnya di akhir zaman, Rasul selalu nangis, nginget pengen cepat ketemu sama umatnya yang di akhir zaman. Merindukan Rasulullah. Satu ketika Rasulullah di majelis kumpul dengan para sahabat. Rasul nangis. Ini sahabat gak berani mengganggu Rasulullah nangis. Tapi ketika Rasulullah nangis, ada ucapan kalimat di bibir Rasulullah, "Allahumma ummati, ummati." Sahabat kaget. Tapi nggak ada yang berani nyamperin. Cuma seorang yang berani menyamperin. Siapa? Bernama Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu. Ibnu Muwaihibah datang nyamperin, "Assalamualaikum Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Ada apa Muwaihibah?" "Kami di belakangmu kaget semuanya." "Kaget kenapa? Kau nangis. Kami gak berani mengganggu engkau. Apa sih yang membuat kau nangis? Dan apa yang dimaksud dengan ummati, ummati?" Rasul jawab, "Ya Ibnu Muwaihibah, ingin tahu apa sebabnya aku nangis?" "Iya ya Rasulullah." "Ya Ibnu Muwaihibah, ishtaqtu bi ummati." Aku nangis lagi rindu, ingat sama umatku. Muwaihibah balik nanya, "Alasna fi ummatika ya Rasulullah?" Apa kami di belakangmu bukan umatmu? Segini banyaknya nungguin dari tadi. Apa kami bukan umatmu? Rasul jawab, "La, bal antum ashabi." Bukan, kalian semua adalah sahabat-sahabat sejatiku. Rasul kalau memanjakan para sahabatnya begitu. Yang jelas dua golongan sahabat mulia Rasulullah, Ansor wal Muhajirin, sudah dijanjikan oleh Allah akan menjadi tetangganya Rasulullah di surganya Allah. Masya Allah. Muwaihibah makin penasaran. Lantas yang kau maksud umat yang mana, yang kau tangisi, yang kau rindukan? Nah, ku hebat-hebat teuing eta umat. Begitu mulia umat akhir zaman. Umat yang mana ya Rasulullah? Ingin tahu Muwaihibah umat yang paling aku rindukan? Iya ya Rasulullah. Qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Satu kaum yang akan datang nanti terakhir setelah aku tiada. Mereka belum pernah bertemu dengan aku, mereka belum pernah melihat wajahku, mereka belum pernah mendengar suaraku, tapi mereka beriman dan selalu mencintai aku. Mudah-mudahan kita yang dimaksud, yang belum pernah ketemu Rasulullah tapi jujur sepreman-preman umat Islam ayeuna lamun aya jelema ngahina ka Rasulullah, eta preman bangkit paling duluan. Betul gak? Berani mati tuh preman, bahkan beri mabok deh. Aing di demo lah guys lah,
aing rela pae aing jelema ngahina ka nabi aing tilok salat aing tilok ibadah tapi nabi aing dihina aing teh ridho. Allahu akbar. terjadi dan ditangkap ke polisi mabok. Hari ustadna nu mawa demo yang muni badi angkot kieu ustadna mah. Nu model gitu eta. Preman mau dinonjok pintu kaca. Satu bangunan yang pernah menghina Islam itu preman yang bangkit. Geus aing tilok salat, aing tilok ibadah, tapi agama aing nabi aing dihina, aing rela pae. Yeulin bangunan anak, ulah make palu, uleungeun aing bae. Coba tuh aing getihan. Allah. Terlalu banyak darah pingsan. Tuh aing paeh kan. Aing kumaha isa jihad. Sekacau. Tapi eleh urang-urang mah eleh nyali lah kudu kitu. Urang mah boga dalil wungkul. Nyali eueuh. Ya Allah, aya rasa iman, aya rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Begitu hebat, begitu dahsyat. Karena pengen balasan cinta dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhibah naros ya Rasulullah, apa aku bisa bertemu dengan umatmu nanti yang mulia itu? Bisa. Tapi kan manusia kumpul semuanya dari berbagai arah, berbagai macam golongan. Sahabat, khusus bagi umatku yang spesial itu ada cahaya. Di cahaya itu ada identitasnya. Identitas apa ya Rasulullah? Yang masuk surga bersamaku ada di belakang kalian nanti. Begitu hebat ya Rasulullah. Mana identitasnya? Yang pertama, rutbun lisanihi bidzikrillah. Umatku akhir zaman, identitas yang akan bersamaku masuk surga ada di belakangku nanti. Umat akhir zaman adalah orang-orang yang senang membasahi bibirnya dengan zikir kepada Allah. Ahli wirid, kolot-kolot baheula. Kolot baheula mah masjid reot, musala reot, doang bale rombeng. Dicangan pakai lentera, eueuh listrik. Bapak-bapak urang aki urang baheula, bapak kolot urang tilok barali ka imah, geus beres salat maghrib teh diuk bae di musala. Balik-balik geus salat isya. Ayeuna masjid geus dibangun, musala dimewah-mewah. Sampai ada musola miliaran, susah nyiaran jelema nu wiridan. Bener? Ting DKM salah beli karpet, karpetna atel karena jubur. Assalamualaikum, gua jeleng leungit di hakanan juri kita jelema. Tinggal aki-aki we opatan di musola. Aki-aki kokol bedug randa eta bae. Teman setia na. Ya Allah, baheula mah rame di musala. Bapak urang teu barali ka imah lamun can barere salat isya. Rumah-rumah umat Islam dulu sederhana, doang bale rombeng tina ruyuk, dicangan ku lentera, tapi berkah nu ngeusian imahna ti maghrib tadarus sampai isya. Anu maca Yasin, maca Waqiah, maca Tabarok, anu keur maca sholawat, anu zikir. Enak rumah pamewah-mewah ngesepi tina suara zikir, bener? Malah suara jurig nu kadenya ayeuna mah. Imah belah ditu ti magrib nepi ka isuk. Dublang blang blang. Dublak tung ting tung tung. Cicing tong diganggu aing Karawang. Imah belah ditu malam Jumat deui. Batu mayasinan, salawatan, tawasul, hadiah puji dibaca. Ya di imah di maghrib belah ditu. Siapa yang ngapalkeun eta? Imah belah ditu, eueuh nu ngaji.
disipat kapake yung mic wae. Ya Allah. Bu, Pak. Ya hasil muludan rame di imah loba nu zikir. Insya Allah. Rasulullah senang sama umat yang rajin zikir. Bahkan ada kalimat ungkapan la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Nggak ada manfaat umat Islam akhir zaman setelah baca Quran. Ada 2 kalimat bermanfaat nih. Apa katanya? 1, siang malam gak berhenti baca istighfar. Yang kedua, siang malam banyak baca sholawat. Istighfar dan baca sholawat. Dulu mah kita kalau nidurin anak, masya Allah bibirnya hebat, dikir. La ilaha illallah. Baheula. Ibu ayeuna gitu tuh. Budak di mandian, disedok, disipat, baheula mah dipangkuku indung. Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Rasulullah. Merekamkan dua nama mulia. Direkam sama bayi yang diajak ngobrol sama emaknya. Allah, ya Rasulullah. Soleh ya sayang, panjang umur, sehat, mah hebat. Doa ibu eta teh. Ayeuna kitu teh ibu. Budak keziban dia disedok, disipat, tapi kababak belur banget budak. Pangkuku indung no. Anak iya. Makin nanya anak saha, bu anak sia. Orok jadi bengong, tadi aku ku indung. Orok na mikir, atuh aing anak saha. Buah-buah aing tina kompor gas bijilna. Sok aya ibu nu kitu anak iya ku katep teuing cacadelan indungna ti laja ti menak ti katep ti embe ti kotok kabeh tai absen ku sia. Atuh ngomongna bentes bae si kasep si raja mau ti katep ti laja anak Tapi lumayan bu, eta apalkeun nya anak apalkeun. Obat pasea. Pernah nyoba aing di imah pamajikan manyun di tengah imah. Aing datang, nih kadeu. Abi ya perlu pamajikan teu nyamperkeun manyun bae. Aing mikir kumaha ngubaranana. Inget kadinya. Samperkeun pamajikan keur manyun. Aing keketepeya teh tiburi aing keketeyepan lah launa. Betu geus pareup-pareup aing ngagoak anak iya oeng-oeng anyun pamajikan keur manyun langsung calakap langsung ngudag-ngudag teu sadar samping aing merosot katincak sok ku ibu apalkeun eta nya jang ngubaran salaki manyun ibu masuk rumah suami manyun bae. Eta obatna bu, hasil muludan. Ibu ka dapur, seduh cai kopi heula, asongkeun ka suami nu keur manyun. Ibu ngagoak, anak iya. Oeng-oeng ideng. Insyaallah ibu dicabok langsung. Asli eta mah. Bala madikir, salawat tuh dibaca. Ayo nak tidur ya, jangan nangis. Kan emak subuh-subuh harus bangun. Ayo tidur nak. Ayun mak. Ya diayun ayo. Baca zikir, baca sholat. Ini mah kagak. Anak dibanting di ayunan. Perem. Jurig. Budak penting diwaukeun ka jurig. Budakna molotot mana jurigna mak. Mak nu lieur aing jurig ka mana? Salakina keur ngarengkol molor tuh jurigna molor eta ka salaki nyebut jurig ih amit-amit perem ceng sare lain dikir lain sholawat pada hari Minggu kuturut ayah ke kota nya budak lain molor molotot mikiran lagu
hayang geura poe Minggu derek ulin ka kota jeung ayah. Biarin lah Ustad, itu kan lagu anak-anak. Iya, lagu anak-anak, tapi isinya nyuruh main. Silakan pakai lagu-laguan, tapi tolong lagunya yang nyuruh ibadah. Jangan hari Minggu, coba ganti judul hari Jumat kek. Ceng, perem balik buludan menang lagu Tisa Sebu Barok, judulnya hari Jumat. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid, kan bagus. Pakai sendal jepit, ku duduk samping Pak Khotib tuh. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah, mengajarkan kita supaya baik sholatnya. La ilaha illallah. Nah, tulis Pak Ud. Pelangi-pelangi ganti mengaji. Mengaji barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang. Mengaji cinta Al-Quran. Itu lagu ngedidik baik. Datang bapana, ceng perem abah ge boga lagu matematika dengekeun ceng. Ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2, lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua tuh kan lumayan. 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4, mun bisa ngadua engke bakal menang berkat lumayan. 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8, mun loba berkat moal hese barang hakan lumayan. 8 jeung 8 jumlahkeun 16 seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas lumayan. 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus sodako. 32 jeung 32 jumlahkeun 4 geus bageur kami toha pamajikan bisa 4. Nah eta setuju bapak-bapak? Alhamdulillah kompak di sini. Ibu-ibu pasti. Bo, pengen nggak punya suami setia? Ada rahasianya. Apa rahasianya? Amalkan 3 akhlak mulia Sayyidatuna Khadijah di rumah ibu-ibu. Mana Asep? Yang pertama, Siti Khadijah seneng nyenengin suami, hati suami dengan bahasa. Jadi ketika ngobrol sama Rasulullah, Khadijah itu selalu merendahkan bahasanya. Pemajikan orang gitu tuh Pak. Wah, geus gagal euy. Bo. Nu kahiji senangkeun suami ku bahas. Ngobrol sama suami ulah songong, ulah cerewet. Kemudian kamu muncrat ciduh kana beungeut salaki ulah bisa di smackdown. 2, senengin suami dengan tingkah laku. Siti Khadijah kalau ngadep Rasulullah nunduk, gak berani melihat wajah suami. Istri kita begitu nggak Pak? 2 kegagalan. Makanya kayak balik muludan dites ku bapak meme sare balik muludan ayeuna di imah mah kadieu aya naon sih hasil muludan cek salakina hasil muludan pemajikan aing jadi nilep huluna lain mah papa teh balik muludan meme tidur tah sayang ngopi lamun teu capek pang seduhkeun kopinya. Oh hebat hasil muludan praktek langsung. Tanya ku ibu, kopinya rasa cinta apa rasa rindu? Salakina calangap deui. Kopina rasa sia. Ibu ka dapur seduh cai kopi korong asupkeun kepalang. 3, senengin suami dengan dandanan. Siti Khadijah tuh udah cantik alami tapi dandan lagi ketika mau jemput Rasulullah pulang dari mana-mana. Sehingga capek Rasulullah, rasa penat kepala, pusing kepala hilang. Kenapa? Yang buka pintu bidadari surga. Istri kita gitu nggak Pak?
nekat aja nama Pak sok Bapak nu dilipen. Ibu osok dandan osok suka dandan kemana? Ke undangan, ke pasar, babak belur, pabrik cat Paradindah kabeh kana banget. Giliran molor jeung salaki percis nini pelet nyasar. Buuk rewa grewig acak-acakan, tali kutang pegat sabelah sambung make paniti. Suamina ngadeg-deg di jero kamar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maca ayat kursi. Ya Allah, sore-sore aya penampakan ya Allah. Aya ditelek-telek geuning pamajikan. Keun bae goreng-goreng ge aing sono digabruk ku salakina gogoakan nu panitih nojos. Semua goreng bau nyiksa. Pamajikan doang gitu mah Pak geus meujeuna di kana kulkaskeun. Hebatnya Sayyidatuna Khadijah. Bo. Heuy. Iya doang nu dendam ka aing ibu-ibu ya. Eta aya kegiatan naon eta pembagian naon? Aya pembagian naon? Tak kitu ibu-ibu mah mun ngaji cuek we jeung kiai. Rajin mah rajin ngan tiap balik ngaji naon tilok robah akhlakna. Memeh ngaji monyong balik ngaji makin manyun ka salaki. Sebab di pengajian anak itu bukti ya mah bukti. Aing ceramah diondang ku sia diperhatikeun henteu. Ngorobrol naon pabulit naon itu. Bener ibu-ibu tuh di mana-mana paling kompak. Cuma nggak ada perubahan sikap. Padahal ilmu mulu dan buat ibu-ibu ngalahin bapak-bapak. Karena yang paling sering hadir tuh ibu-ibu. Pagi hadir, siang muludan hadir, malam hadir. Mana tinggal numpuk eta ilmu muludan. Saking ku numpuk, nu nyesa hiji-hiji acan. Bahaya kabeh sih eta mah. Bo. Tuh tiluan nu ngajawabna. Bahkan di situ Khadijah sudah suka nawarkan diri sama Rasulullah. Ya Rasulullah, malam ini aku dibutuhkan nggak? Emang kenapa sayang? Kalau aku dibutuhkan, aku nanti malam mau dandan. Kalau nggak dibutuhkan, aku minta izin. Izin apa? Semoga kau ridho. Apa sih? Aku pengen ibadah sampai subuh. Masya Allah. Solehahnya Siti Khadijah. Eta nu kudu diturutan. Usia titin, mimin, tati. Ya, wis odah dengekeun sia. Tawarkeun diri. Cuk ibu-ibu lah nawarkeun ka salaki aing. Makin manja. Asep teu ditawaran ge salaki aing mah hidang nyuruduk sorangan. Basa-basi Bu. Dapat pahala, dapat meludan nih. Besok praktek. Tah, nanti malam dibutuhin enggak? Emang kenapa? Kalau aku dibutuhkan, habis sholat isya aku mau dandan. Kalau enggak, aku mau molor. Suguhan terek ibadah, rek molor saya tadi. Cek jalakina, oke, aku butuh. Jawab sama ibu, oke, aku layani. Indah banget. Dari sholat isya, salakina balik temu sholat gegeraan, dan janjian jeung pamajikan. Ibu habis sholat isya dandan, sateker kebak. Sampai cakep cantik, tumpang kaki di atas tempat tidur. Salaki masuk kamar, assalamualaikum, pulang salat isya. Kata ibu, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu dibuka panto, ibu nyengir, tring. Suaminya kaget. Subhanallah, kau gak itu Rika? Bukan, Oma. Aku Ani. Oh, Ani. Ternyata aku salah, Ani. Masya Allah. Ya Allah. Cik salakina. Baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Ya Allah.
Astagfirullah. Jeng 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 jeng. Oma datang. Eta favorit aing mah ti baheula. Film Oma teh. Ke di kobong aing sok kabur. Lalajo layar tancap baheula mana teh? Layar tancap baheula nya. Misbar naon gerimis bubar. Layar tancap film makan teh jauh ti. Oma Adven bangun beri Prima si Dono jeung Susana. Kalau geus film Oma atau si Bokir baheula. Bokir baheula favorit eta da beka kabur ti kobong anya belaan. Eta Oma masyaallah Satria bergitar ge naik kuda. Jreng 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 jreng. Jreng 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 jreng. Oma bijil di pantai lari naik kuda trintak sarana naon eta aing ngahina ka aing da teu kadeuleu aing jelema lain kuda geus salah jeng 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 trintak aing Oma ditembak ku penjahat kena pahana hebat Oma diusap. Astagfirullahaladzim, sungguh terlalu. Aku yakin setiap kezaliman ada balasannya, insya Allah. Assalamualaikum. Jeung penjahat gak assalamualaikum. Tertak sieun ditembak deui. Ngejan kuda tertak. Bikang nyabrang di jalan. Pegat koma. Kau kah itu Rika? Titin. Oh, Titin. Maaf aku Titin. Terima kasih. Assalamualaikum. Pan beda mayarna ih. Beda ya bener ya. Siapa? Selamat. Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Kau bidadariku, kata suaminya. Terima kasih Papa. Hebat kamu Dandan. Ya kan tadi udah janji kita sore. Oh iya, Papa lupa. Jamu-jamu Papa mana? Itu di meja apa? Ini 2 gelas. Itu jamu-jamu Mama 1 Pak. Yang Mama itu sari rapet. Yang Papa kuku bima. Yang Papa mana gelasnya mah? Pak majikana poho. Udah gelasnya ngerendeng. Cek pamajikana apa iya kuku bima apa iya suamina bodoh deh lu mana bae mah lah jamu-jamu iya moal matak mabok akhirnya suamina nginum sari rapet pamajikana nginum kuku bima reksa sonoan teu jadi di kamar ngedadak heboh istrinya ngedadak hareuras teu pararugu pengaruh kuku bima. Salakina nangis nepi ka isuk mewek rapat teu bisa ki. Najis saing. Hei, woh Pak, lain nyengir mikir. Si Asep dulu itu dibahas. Hei, Rasul rahmatan lil alamin. Apapun yang dikerjakan Rasulullah jadi contoh buat kita. Maksudnya apa, Asep? Sebelum tidur melepas rindu sama istri, Rasulullah bukan cari obat-obatan, tapi sunnat mandi dulu, yang disebut mandi jafaf, mandi sebelum melepas rindu sama istri. Niatnya nawaitul gusla li jafafi sunnatalillahi ta'ala, sunat jafaf.
habis mandi sunat, lalu wudhu, lalu sholat 2 rakaat sunat mutlak. Habis sholat sunat, Rasul ngangkat pandangan, Khadijah anu ngaaminan, kasih aku turunan yang ahli ibadah. Ibu pernah diajak suami gitu? Jawab jujur, pernah tuh? Salah sia adang. Ya Allah, hari hayang anak turunan soleh ai cara salah. Balik di sawah main gua ajeleng we ka kamar. Poho doran pacul ka bawa. Budakna jadi heuras beheung. Di mah sosonoan Hollywood nyiaran endog bebek. Itu we hirupna anakna teh maling entog we aya. Salah resep nu kitu teh. Coba mandi sunat. Dingin Asep tengah malam kudu mandi sunat, wudu sebelum melepas rindu sama istri, wudu supaya dapat turunan yang soleh solehah ahli ibadah. Nggak jadi Asep sosonoan nage terjadi melepas rindu nage langsung tidur, nggak masalah, pahala nggak hilang dari wudu karena ada jaminan dari Rasulullah SAW, al wudu qablan naum fahuwa indallahi syahidun. Wudu sebelum tidur bakal dapat pahala syahid. Pahala syahid yang wudu sebelum tidur. Sebab tidur itu latihan mati. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kalau dibablaskan sama Allah nggak bangun-bangun lagi. Betul gak? Nikmat orang tersebut mulia. Kenapa? Dalam keadaan suci. Sebab sebelum tidur dia wudhu dulu. Masya Allah. Ayo belajar. Insya satu-satu aja yang dicontohkan Rasulullah kita kerjakan. Mudah-mudahan jadi syarat pembalasan cinta Rasulullah akan diraih oleh kita nanti. Amin. Cinta Rasulullah kepada kita. Jadi yang pertama, orang yang mendapat syafaat Rasulullah, rutbun lisanihi bidzikrillah, orang-orang yang selalu membasahi bibirnya dengan zikir kepada Allah. Di antaranya banyak istighfar, banyak baca sholawat. Yang kedua, ya Rasulullah, mana umatmu yang kau tandai dengan syafaat uzma itu, umat akhir zaman itu? Yang kedua, birrul walidain, umatku akhir zaman yang tidak berhenti berbuat kebaikan kepada ibu dan bapaknya. Anak-anak soleh yang kita harapkan ini Pak, Bu, anak-anak kita soleh. Zaman sekarang kan udah banyak berita di mana-mana, banyak orang tua yang udah pada sakit hati sama anak-anaknya. Ini akhlak udah berbeda, beda zaman dulu, zaman sekarang beda. Kita waktu anak-anak dulu, Masya Allah nggak seribet zaman sekarang. Dulu mah masih banyak anak yang masih takut dengar suara ayahnya. Mun bapana dehem, urang baheula sieun. Cicing, budak baheula mah kitu. Sok budak ayeuna deheman ku bapana. Dibalik malah bapana nu sieun ku anak. Naon bah? Naon bah? Naon? Cuk bapana oh teu jeng teu. Kebalik ayeuna mah. Baru mah urang takut. Cicing. Ka warung, tang belikeun daun aren jeung bakona. Abah hayang ngarokok. Daun aren baheula mah naon? Kaung. Daun kaung. Jeung bako sok nih tah budak ayeuna matak nyeri hate. Cang balikan rokoknya, Samsu ka warung, abah yang ngerokok gerakeun ka warung, malah ngagerung-gerung motor hadepan bapana. Gandeng Samsu jauh teuing bah ke warung apa nu tanu sejen bae bah soalnya ya geus janjian jeung barudak arek ulin ka malingping bah pake motor budak geus nungguan di jalan sorry bah bapana molotot cek bapana nya oge mah dicekek di orok wae. Banyak orang tua sakit hati anak sama anak sekarang mah. Kita mau lewatin ma bapak dulu pintu kehalangin, ma bapak lagi ngobrol duduk, ma bah geser dudukna kularek ngaliwat bisi kadupak bebeja permisi anak orang gitu teh ayeuna indung jajalaneun pura-pura teu deuleu budak kana mah man lewat langkahan seak gubres indung mereka nyungsep diseret bapaknya lagi tiduran telentang di langkahan seak gua julung
ngalengkah kagok nincak beuheung bapana mening anak jurig juan eta geus nincak beuheung bapana lain menta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung eta bahasa naon saunggal pe nyatu jeung lamuru tina sungut bijil bokap datang indungna ih nyokap datang ninikna nyokep terojol akina nyakop atau bahasa jurig di mana banyak orang tua sakit hati amaan anak iya nu disebut zaman era goblogisasi lain era globalisasi era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak geus gara roblog ka indung bapa loba indung bapa nyeri hate ku budak bener pantes aya ancaman Rasulullah SAW sok sanajan aya umat di akhir zaman rajin sholat fardu sunat gak ketinggalan puasa fardu sunat gak ketinggalan haji umroh tiap tahun tapi aneh di akhirat ditolak oleh Rasulullah gak dapat sapa Rasulullah. Sahabat nanya kenapa ya Rasulullah, dia umatku yang selama hidupnya dia ibadah tapi selama hidupnya dia nyakitin ibu bapaknya, mati gak dapat ridho ibu bapaknya. Moal menang syafaat al-aku liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal menang syafaat. Hati-hati sok urang inget ka indung bapa nu araya keneh geura mulyakeun ti ayeuna anu geus teu araya sing loba sedekah pinta ka Allah pahala sedekah urang rek ka masjid ka pesantren ya Allah buat mak bapak saya almarhumah anu bin anu binti anu eta jang urang ngadosa urang ka indung bapa keur hirup baheula lobakeun sedekah khususkeun pahalana buat almarhumah. Ya Allah, jangan kita Alqamah sahabat Rasulullah gara-gara emaknya ngarido sampai gak bisa baca syahadat segitu Rasulullah yang ngebimbing nyaksiin Rasulullah baca syahadat. Alqamah berat gak bisa kata sahabat emaknya sakit hati ya Rasulullah. Sakit hati sama siapa? Sama Alqamah. Mungkin belum ridho emaknya. Abu Bakar bilangin sama emaknya Alqamah mau diridhoi gak anaknya nih susah baca syahadat. Maka Abu Bakar Siddiq nyamperin ke rumahnya ibu Alqamah. Kata ibunya, enggak, aku nggak rela, aku nggak ridho, aku sakit hati. Ya cukup Abu Bakar Siddiq, Umar berangkat samperin ibunya Alqamah. Mau diridhoin nggak? Ini Alqamah lagi sekarat nggak bisa baca syahadat. Umar bin Khattab nggak berhasil merayu ibunya. Utsman nggak berhasil. Terakhir Ali samperin ibunya Alqamah, bilangin sama emaknya mumpung Alqamah masih hidup sebelum Allah bakar di ama api neraka di akhirat, maka sebelumnya Alqamah sekarang masih hidup aku bakar biar ngerasain panasnya api dunia sebelum merasakan api neraka yang sangat dahsyat. Karena Alqamah gak bisa baca syahadat, gak dapat ridho emaknya, bilangin mau dibakar Alqamah. Maka Ali datang ngasih tahu sama ibunya Alqamah, Bu, kata Rasulullah, Alqamah kan gak dapat ridho ibu, gak diamaafin nama ibu, sehingga Alqamah di sekarat gak bisa baca syahadat. Terus kata Rasulullah, daripada dibakar nanti di akhirat sama Allah, ini Alqamah sebelum mati masih hidup supaya ngerasain panasnya api, mau dibakar oleh Rasulullah sekarang. Emaknya gak rela dengar gitu. Ali bilangin sama Rasulullah jangan dibakar, dia masih hidup pasti ngerasain panas api dunia. Ya pasti Bu. Jadi gimana nih, mau dibakar? Jadi Alqamah jangan dibakar, kasihan itu anak saya. Terus ibu ridho, aku ridho, aku memaafkan kesalahannya. Maka Ali pun laporan sama Rasulullah, lalu disampaikan oleh Rasulullah, Alqamah, ibumu sudah meridhoimu, ayo ikuti baca syahadat. Alqamah pun bisa bersyahadat. Alhamdulillah. Gitu, kita jadi pelajaran seorang sahabat. Atau komo urang jelema biasa, pangkatan naon urang.
kualitas ibadah orang masih jauh tina kasampurnaan, jujur bener tuh. Sholat diandalkan ke orang, bukan begitu Pak. Betul, sholat jadi andalan kita, tapi kita tahu diri gimana, kualitas sholat kita belum sempurna. Maka jangan berhenti datangin ulama-ulama ahli fikih buat nyempurnain sholat kita. Rutinan minggonan itu yang wajib. Jujur baca Sa'asep Mubarok, kalau ngukur kemuliaan Sa'asep Mubarok pakai sholat yang 5 waktu, jauh, masih jauh. Boro-boro khusyuk, tuh manina gitu bisa. Teuing orang dia mah. Kumaha orang dia? Ge susu meureunan orang dia mah sholatna. Saking ku khusyuk nepi ka poho kana rakaat. Lain khusyuk sia mangahuleng. Jujur akui. Udah khusyuk belum sholat, Bu? Belum. Setan ngukuntit urang bae tiburieun urang nah hate urang. Makanya Rasul dalam riwayat pernah nyampein ke para sahabat, sebelum niat sholat dibaca, baca dulu doa-doa perlindungan. Di antaranya yang masyhur, Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Minta perlindungan kepada Allah. Karena setan waktu sholat kita ngegoda terus. Apa yang digoda? Hati. Takbir sampai perem-perem yang gak ada khusyuk. Allah Akbar. Bisi digigirin orang yang sholat muter. Saling menghargai aja, betul gak? Ulah ribut, sholatnya jadi gelut di paimbaran. Sholat sampai merem-merem yang khusyuk. Rakaat pertama khusyuk, rakaat kedua khusyuk, rakaat katilu mulai robah hati ibu-ibu talamun sholat dohor. Ada yang ngeguludug. Ingat jemuran. Gulugur. Ya Allah. Siapa yang ngangkatin jemuran? Ya Allah, udah pada kering semuanya. Jangan diturunin dulu hujannya ya Allah. Gulugur. Ya Allah. Akbar ya Allah. Ya Allah. Jangan diturunin hujan ya Allah. Nggak ada anak-anak yang ngangkatin itu jemuran. Sami Allah. Gulugur. Allah. Sholatnya udah guludug. Begitu tahiyat, assalamualaikum, buat cileng. Cangcut kutang didudut. Rela ngorbankan sholat, ngajurkan sholat, ngabelaan popoyan kutang. Ada yang pernah begitu ibu-ibu? Hati bapak-bapak ke sholat ke digoda. Sholat 2 rakaat ke susu lohor, 3 rakaat langsung ditoel ku setan. Aduh, ya dompet di mana? Apa di dapur, apa di ruangan tamu, mun kapangiku pamajikan, bahaya. Aya foto si Reni. Allahu Akbar. Rasaan mah di dapur tapi lain sampai Allah. Ketemunya ke sujud di kamar mandi, asok wajlok. Nyalametkeun dompet heula. Pernahnya Haji Rendi pernah encan hati diganggu ke sholat, mata diganggu, bener tuh Pak? Maaf ibu yang punya anak laki-laki sering ikut berjamaah sholat ke musola, ke masjid, diatur tolong bajunya harus polos, jangan ada merek gambar diburi di belakang, ngaganggu kan sholat. Atuh kalau hadiah iklan kacang Garuda dipakai berjamaah mengajublak diburi ini kacangku nu gigireun anak babaturan ngade eta make kaos hadiah kopi kapal api ngajeblak diburi jelas lebih enak ngarendeng eta 2 kaos sholat diburi kalau kamacaan kaos lain tempat sujud sholat aya ngaran ini kacangku jelas lebih enak. Nu sholat jadi mikir, ya kacang nu mana ya. Jangankan baju, Bu, maaf kalau bapak-bapak berjamaah sholat ke musola, ke masjid,
kadang-kadang sok anu maca merek samping dipapai hiji-hiji beho mahal atlas bagus motifnya can kabeli ayo mah wadi morwe cek malaikat Aisyah balanjana di mana tolol keur salat mah paya harga samping mata diganggu irung diganggu makanya rumah yang dekat musola waktunya sholat berjamaah bapak-bapak ulah ngagorengan lauk asin hasepna nyedak ke musola bisa anu sholat lohor ke lapar ngambe asin aduh cocok jeung peuteuy eta keur sholat Aisyah mata telinga keganggu terus setan binter nyengeta ngagangguna. Belum yang satu ini, maaf, jangankan santri, kiai aja ajur sholatna kahusuan kiai leungit gara-gara kiai keur sholat teu mampu nahan hitut tumbang kiai sahusu-husuna kiai ngalawan hitut mah geus rebah kahusuan hilang atuh dibatalkeun hook sarokaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang pan eta dilema eta sholat nahan hitut hayos ya pasti anu pernah ngalaman sholat nahan hitut coba tolong saksikan bagaimana reaksi orang sholat nahan hitut nu sholat nahan hitut dijubur kahulu ku asepnya ho aing ngalaman atuh makanya bapak-bapak lamun berjamaah di musola di depan kita ada yang mencurigakan pantatnya bergetar sampai kepala itu patut dicurigai eta jelema keur perang ngelawan hitut ulah asa-asa pak kagetkeun bae tiburi wey pret langsung ngabeledak sabab kondisi kenal pot racing ernen keur melengeh saeutik eta nu leuwih jelas ibu-ibu sholat dan itu rok panjang mau kena panjang kadele ngagerebeg nanti handap sholat nahan hitut sehingga sholat ngelawan gempa ibu-ibu mah geus jauh diukur ku sholat ge hayo ek nyaran kemuliaan diukur make naon urang puasa Ramadan masih jauh kualitasnya jujur betul kita mah cuma mampu nahan lapar haus doang mata nggak mampu puasa selalu memandang aurat-aurat wanita orang lain sampai hilang pahala-pahala puasa kita Ramadan. Mulut kita nggak ikut puasa. Ya aturan ngabuburit nungguan maghrib nongkrong di jalan. Eta sungut lain dikir lain istighfar ngagosip bae ngejelek-jelekin tetangga. Betul gak? Masya Allah. Apalagi aurat. Itu yang paling enteng ngehilangin pahala puasa kita. Nah kita mah jujur tiap Ramadan di dalam rumah dulu terus nggak pernah keluar rumah takut ngelihat aurat perempuan justru di rumah lebih berbahaya gimana ada TV pengen lihat paha wanita saya atau paha wanita lain mah apa jangan iklan jangan film iklan aja udah ajur pakai hand body aja udah jelas tuh paha bening lagi nu budug mah eueuh lagi orangnya asepnya pan aing boga TV tidak kok aing beli TV teh dihurungkeun pengen lihat paha perempuan orang lain murah sekarang nonton iklan aja lihat ketek perempuan orang lain ada Rexona lihat dada perempuan orang lain ada sabun Gift merawat kecantikan kulit Anda tapi dipikir-pikir itu iklan nyambung semua hand body buat pahanya diliatin Rexona buat keteknya diliatin sabun Gift buat dadanya diliatin itu iklan nyambung dari dulu sampai sekarang yang kagak nyambung iklan cuma satu dari dulu sampai sekarang apa Softtek ya iyalah Softtek mah gak nyambung atuh kunaon teh didelekan pan urang bingung mikiran Softtek jang naon iklan Softtek pas Softtek be ajol-ajolan naon maksudna
Aing nepi ka mikir berarti softtek buat wanita nu ajol-ajolan gitu. Ulah jero teuing geus. Apalagi di luar rumah, aurat perempuan udah pada murah sekarang. Ngebuburit yuk tiap Ramadan, istilah ngebuburit. Mana? Ke mall. Ngebuburit ke mall bukan nambah pahala, ngilangin pahala. Aurat perempuan orang lain udah banyak di mall-mall, betul? Si Asep Bubarok sok tahu, emang tahu saya pernah ke mall. Pulang meludan siang-siang, ibu-ibu sampai lohor. Pas pulang lewatin mall, Noel ka supir pir ke mall heula. Anon bah, atau naon we, yang nyaho mall. Parkir ke parkiran mall, mobil aing turun make jubah. Siang-siang aing gagaya bagan ke mall. Satpam molototan bae. Curiga disangkana aing teroris. Satpam nyamperkeun, dari mana Pak? Mau kemana? Balik Muludan ke mall. Kok Bapak pakai jubah? Jubah aing. Masalah buat lo. Di mobil ada apa Pak? Masya Allah. Ya balik Muludan Satpam. Pas lagi di mobil berkat di panitia. Tegaul Satpam. Tolong Pak dibuka dulu pintunya. Masya Allah. Pir dibuka. Ya kardus 5. Di Rijal 5. Lain kode aing mangelingan. Coba kardus nu kahiji buka talina, dibuka. Jeruk. Kardus nu kadua bolu lain bom. Ya kardus nu katilu kejo. Ditumpangan luhurna bakaka kotok keur kieu teh bakaka. Ceuk satpam, oh berarti Pak Haji pulang ceramah. Atuh heueuh tadi ge aing balik Muludan. Silakan Pak Haji kalau mau ke mall, masuk mall. Naik lantai 2, naik eskalator, tangga lift. Karek naik suku sabelah karena tangga nu kahiji. Bikang nyodok siak. Rokna pondok. Atuh posisi aing jadi dihanap. Bikang luhureun aing, mata lurus karena jubur. Oh, MZ. Nu isin tibalik ayeuna mah. Kuring nu isin, kula nu isin, nya nama teh isineun iya. Oratna nongkrong meni lurus karena mata ustad. Isin aing hakikat isin ku Allah. Syariat isin ku jubah. Ate mangga guru tu bae hanya kal kamol make jubah. Coba make jaket lepis aing jojong neuleuna. Aing tungkul bae nyekel tangga. Sungut mah istighfar. Astagfirullah. Sungut istighfar mata teu tahu diri. Aing nengak deui, kieu deui. Sakitu teh mata ustad, komo mata RT. Lain RT di dia lain. RT di Manado karar itu. Di dia mah wah RT di gitu. Wah nu ngaku. Mata maksiat ngilangin pahala puas. Kalau bukan Ramadan, bukan sholat, mungkin gara-gara haji umroh kurang adil. Berarti nggak haji yang nggak umroh belum mulia di hadapan Allah. Dan yang udah haji, udah umroh, tafakur. Kualitas haji umroh kita masih jauh dari kesempurnaan. Pulang dari Mekah baru dapat peci putih. Ibu-ibu pulang dari Mekah baru dapat abaya, dapat belanja di hotel di Madinah. Ngerasain sholat nangis tuh waktu di Haram aja di Mekah, di depan kita ada Ka'bah. Begitu pulang ke perumahan ke sini, Pak Haji Bu Haji sholat di kampungnya nggak nangis lagi. Pertanyaannya, kemana air matamu, Ji? Udah habis di Mekah. Baca sholawat ziarah ke Rasulullah di Madinah Al-Munawwarah, masuk Raudhah. Begitu jalan di depan makam Rasulullah ngucapin assalamualaikum ya Rasulullah, banjir air mata, merasa malu di depan Rasulullah. Begitu pulang ke kampung, Pak Haji Bu Haji di kampungnya baca sholawat nggak nangis lagi. Kemana air matamu, Ji? Itulah jauh dari kesempurnaan. Mudah-mudahan Allah ampuni semua kekurangan ibadah kita. Lantas apa sih yang membuat kita mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain? Yang membuat umat Islam mulia di hadapan Allah
gara-gara ada syafaahnya Nabi Muhammad, itu yang membuat kita mulia di hadapan Allah, bakal dapat cinta sejati Nabi Muhammad SAW. Jadi yang pertama yang mendapatkan syafaah uzma orang yang membasahi mulut dengan zikir dan baca sholat. Yang kedua, anak yang rajin berbuat baik kepada ibu dan bapaknya, anak-anak soleh. Yang terakhir, orang-orang yang senang berinfak, berkorban demi cintanya kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mudah-mudahan apa yang telah dikorbankan Bapak, Ibu, semuanya para pemuda, khusus keluarga besar perumahan ini buat peringatan Maulid Nabi, mengagungkan Maulid Nabi, insya Allah dijadikan tabungan amal soleh, dan di depan Rasulullah kita mendapatkan tiket satu syafaah dari Nabi Muhammad SAW. Masing-masing dapat syafaahnya. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Kecapean punten sim goring tadi naik jam 9 kurang 15 menit, sekarang jam 11 lewat 10 menit, berarti hampir 2 jam. Sebenarnya ngitung ya tak. Terus kena jubur-jubur yang ngarai. Soalnya besok pagi langsung saya ke daerah Bayah, acaranya pagi. Jadi enggak besok pagi mah di sini masih di Kadukaweng, di perumahan juga itu Kadukaweng. Terus malamnya ke Ciamas, lalu paginya Selasa pagi ke daerah ya Allah Bayah itu suka hujan ada ya daerah suka hujan itu sebelum Bayah itu ya suka hujan ya suka hujan tapi halo do dirinya. Doanya saja mudah panjang umur, sehat walafiat. Terima kasih atas undangan para panitia. Mudah-mudahan pertemuan ini yang pertama untuk selamanya kita saling berdoa. Semua kita bisa dikumpulkan nanti di hadapan Allah dan Rasulnya, mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin ya Allah ya Rabbal. Kita tutup dengan doa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khuldi. Rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.